Thai mamangay yamna ngalingay matam amagi warini. Matam asida, wangam magkauba ningthaw amana yaisikol kauba laibak asibu ngagtuna layrami. Mabuk tappada laibak ningthaw wangam bahaynaribani. Laymarembi ningo layma mahaki loynabini. Adubu ngasi phauba mamitta macha udre. Sana konung aduda ingagi purnima numit asida lainingthaw layrembi anibo ngamjaba hairang lairang kaya magkatuna mamita macha uhanbiyo macha pinabiyo haina mabukning chetna khurumjarami. Ningo layma mabukningda asumna ningjay. He lainingthaw ipaibungo, ima laymarembi. Nachay gimita, ay jamta uhanbiyo ba? Ayse, mama haibado amuktadi ohenbiyo ba? Ay nasoy kiba lankiba kaya mayawrabaso amukta ngakbiyo. Ay atopa ahenba amata haizeroy. Ay gijamata pibiyo ba? Ay mama oininge. Mapi taba makhay thawai hakjang yauna isorbu khurumjarami. Loirabada makhoy kadalagtuna ungduna lay. Ningo layma macha uningbagi wakhalna angawbi haibado oire. Maana asumna ungduna layringay wangamba ningthaw mahakina mapuroyba oribado changlagtuna magi manakta tapna phamtharaktuna asumna hairaklami. Karigino, nangna kapriba sibo, ha? Kapana karisu kanaroy, matam yamna ngali. Ibani na luhonglakpa chahi anita ngairi, nang aigi chahi yamna nauri. Karigino, masida nangna kahina khanjaliba, tawgano, hakchang sokani. Ningo layma ahangba atiyada madom tarak thokliba thajamabu yengna mapuroyba na haibadugi pakhum mahakna tapna piraklami. Yengba yaba, khoiramba yaba isor kaya khoiramle. Adubu pide. Makhoyna ay jamta pibide. Luhongduna nanakta layrakpa. Sana konung asigi laymarembi oiduna. Laibak ngaglakpase chahi ani phare. Adubu imita ichawba ngamde. Ayna kanada kari soikibana asumna tawhanbiribano haiba ay khangde. Laibak asigi laymarembi oirabasu ay haraude. Imita icha udrabada. Ay malakpana miyamna chinkhumduna noknaba. Ay yam chae. Ay yam waye. Ay icha pame. Loisilakpa wahay kharado hairakpada makhon adu niknik lauri. Asigumba magi loinabigi matauda mahakta sengna tawfam ama khangdabani. Haibam khangde tawfam khangde do. Wangamba tapna asumna makhataраklami. Imita icha udrabasu kaidawbagi. Laibak asingagtuna harau tayamna layraga loire. Kanana kari aikhoida haiba ngamgadoribagi. Icha ude haiduna phongna hairapa misakta ahakpa chairak piraga loire. Ningo layma mapuroybada yenglaktuna tapna asumna amo makhataраklami ningdik lauraba khonjelda. Madu yaba nate. Mingonda chairak piba ay pamde. Ayna pamadi madu nate. Ayna pamadi ichane. Ay icha pame. Wangamba magi loinabigi magun ningthina khangbana maram oiraga tumina layri. Wadu ama thaidoktuna asumna hairaklami. Harise, nasado ubada yamna wana sure pathanaba tawro. Thengani. Hayeng ningthina warido sarase. Wasi khak hairamduna ningthawadu magi loinabigi kadudagi thorakli. Ningo layma tuminna tawfam khangdana layri. Somdana khundani. Thenglabasu thengna angang unari mapan aduda toman tawfam khangdana tumina layri. Hanggat handa chatuna mabukningda asumna soli. Isor, teta kaidana aygi jamta oirabasu pibiyuko. Tanja aduda angang kapagi makhon taraklami. Angang kapagi makhon tabada haraubana loiri. Imungdagi angang unabi amaybi aduna angang amapamduna thoraktuna mapada sinarami. Aduga asumna hairami. Toman, nachanupani phangi. Onthokna naraiba phakhrida ko nangse. Angang amanane mamagi manata thamlambani. Amana nang pamuko. Nokmi tawba maithongda toman angang adubu pamduna lehauri. Onthokna su haraubana loiri mapa haibado oiba phangjarabada. Haujikti. Ngayhaki matungda amaybi adugi dakhina pire aduga khurumjarami. Amaybi aduna nachanupani gi mahi chaduna. Wata padaba punsinong sangba haibado oyu koibungo.
Asi hairamduna amaibi adu harau chatkirami. Toman haujiktada imungda magi loinabi leimana hiptuna leiribadugi manakta changaktuna nokmi tauna asumna hairami. Ai ngasidi yam harawi. Kari haidoino haifam khangdre tasena. Matam kuina sangna ngaijarakpa mado ngasidi phangi. Ngasi aise ijani mapa haibado oirabani. Ai yam harawi. Leima mapuroibada yengduna nuksina khummi. Kaya dalaiba faraba mama haibado oiribano aise. Aikhoini khana jaina yauda. Ijani sibu chawba sarip hanaba. Kana sonomduna hotnasiko. Asi haiduna tampakta pamliba machada amuk mieng thamduna asumna haireklami. Icha thoibani se loina nuksi. Icha anina chawraklaga namana pa oiba ikhoibu harau nungaina thamuko. Matamna asum haukibana matam kharasu haukirami. Haukhiba matam khara asida itha thajadana matam kuina sangna mangjarakpa manglan adu ngasidi phangli. Kuina sangna mama oiba phanglaroidra haiduna mipaiduna leiba leimarembi ningo leimado macha uba phanggadawre. Khoiji khada nawa mitamduna leiri. Asitani mahakna ngaijarakpa. Konungi kha thamamai keida leiba leikon macha aduda numidang wairamgi matam aduda phamduna leiri. Ayengba nungshit aduna masada yahenduna nungaina leirami. Mabukta makut anidu tapna paiduna tapna asumna haijay. Ningon leima leimarembi adu nokmi bamai thongda. Icha piba oirabaso. Icha ningol oirabaso. Isor mahakna pibibado. Aidi kari sukaide harawi. Amabu phanglabadi aidi yamna harawi. Mama haibado ngasidi oiba phanglanido. Tasengna aigi chatayong phawdribase masak yeningmana loiri. Icha nupa oiragana mapa lauduna mathongna maringjen yamna phani. Aduga icha nupi oiragana mama aigumna masak yamna phajabi ama oinido. Magi oiba sangsar amada tauduna leiri. Ngayak asumna leiraga hallagi haiduna asum tholakpani. Adubo khangawdana chaw sanglaba tangjilin ama magi mitmang aduda leiri. Mong hada mataw aduda pakhatuna kanna hekta lawi. Ho kana leige lina chawba ma leire. Ho kana leige. Leimarembi aduna asumna laurakpasida manak nakpada leiramba mali ama changagtuna ihang pahangdana thangsang amana lin adugi mayai chapchana khairi. Aduga lin adugi mamit anidubusu thugairami. Khanghaudana tawrakpa asida iga nauri leimarembi mahakti lepliba mafam aduda asumak wakhan tadana wanthakirami. Ningthau kauduna khudak aduda leimarembi adubu makhoigi kada purakli. Adubu masadu tuminna leifam khangdraduna hairi. Mataw aduda yarakloi khangduna macha unanaba amaibi kaukhirami. Matam suri yararoi haiduna haujikti nawa adubu taibang phaunaba tawrido. Mabuk ning tani karisu tawdaba oibiyo haiduna isor khurumduna leiri. Mikup kharagi tungda mamum ama phangjarido. Mamum ama phangjare haibada aduki matik haraujaba haibadu oirami. Asumna tha amadagi ani asum haukibana haujikti mahausa imagi matamna lepa kawa leitana chatkibana chahi kumja kaya ma haurami. Chahi kumjana purakpana pituna angang oiduna leirambado haujikti chawa sari pharido. Chahi kharagi matungni labukta leiriba machanupa adubu karaknaba haiduna mama oiribi leima mahakna kanna kauri. Hoi bunga chawba atomba karoni na khoibo chak chanaba matam oirakli thengli ni noibo tabro numise a yaurimi thenglabadine chak chaba yaroi nasa singda loina sokpa tarimi na khoibo. Mama na kauribadu tarabada mayamba oiriba luhenba mahakna manaw nupada yengduna asumna hairami. Yairen imana su kauri law horen nungthin amuk surasi ai chaksu yam lami. Yairen mayambada yengduna phagi tawrai. Chayam chaboin tawdana onthokpani he tajau loidorobasida horen amuk thamamduneba. Ho nangna horen tale harabasu ai itomna chatlugi. Ai ne chak lamana yadre law jalase imana su ngaraga leire. Hoi hainaduna machimanaw anidu lawfam adudagi karaktuna mamana leiriba aduna lai. Macha anibu yengduna thabakna luba natene nasasing ado lunya sokpa tare. Chak chabig matam kaidanaba tawu noibu.
Makhoi ahumdu asumna harau harau mayumda laktuna cha ising adu hauba hautaba thidana chaminarami. Somdana sana konungda laimare milingo laimadu machi machi ungduna wakhan chinta puduna lairi. Macha phangde haibagi nungaitabadu kokre hairabasu masidagi hena awaba polum ama hapirakni isorna makhoida. Wangamba ningthausu awaba mina udaba thamoida phumba mayam asina helabada ningthaupham thadokningba haibadu oiredo. Ningthaupham thadokduna umangda lainingduna sangsargi awa nungai kaya thadokduna ingna chikna lainingle haujikti. Kari maramgino karigino haiba wang hangningba poido. Asuk nungaiba ningthogi mapok poklaga asuma tawriba haiduna. Mani atay kari maram ama laibagi nattedo. Macha naitom satbi mamom tanaubi melay sana haina koloy minglen thon kibido. Mahakini mahakidamaktani. Taibang semba mapu mahakna macha asibu taibang panda thadorappa matamda. Taibangi phajaba asibu uranu haibago mamit adu uhanbiraktre. Oire haujiti Rajkumari melay sana Mitangbi. Machagi asiguma matauda mama mahakna kahina wajabanido. Wangamba magi loinyamigi manakta changduna hairi asumna. Aikhoina sembada oraroidaba yaroidaba sida kahina kok thadaranu kaidawbagi nangbo. Aikhoisu ichagidamakta yengba yaba tanaba yaba kaya ama tanaridana. Adubu phau hayan tamamdrabada kanada tainagani. Ha penthokpa nattana karide haini mama nangbo. Ningo leima mapuroibagi wahai khara asida mabuning adu nungsiduna kaptuna mapuroibana hariba sigi pakhom piraklami. Aise nahanmuki mapokta kayamuk yamna phataba thabak tawrubana handaki mapok asida asuk thina aigi laibak asibu tamlamlibana. Aigi laibakse asuk phatribasibu karigido aisibu hinglubagi kanariba misak amara. Ha aisibu hingbagi kanaribaro. Aisininge adubu ai ichagi khalaga tumina leirabane. Warawe ai tasengna isor mahakpu warawe. Ase haiduna hihikaptuna lay. Tasengna wangama ningthau mahaksu tawriba thokliba nongmata tholakani haina khaludaba mayam asina mahak tasengna otle. Ningamdabana so pik thalle. Somda magi kada Rajkumari melay sanadu mamit udrabaso magi oiba sangsar amada leiri. Harau tayamna mabu senabi achanbi manay nupi aduga hairi nok tuna. Ita nangi warido yam nungayi. Ita aisu mit uramlabadi kumay harau tawbada sudana yengmo chatkani ko. Ita roy kaya amaga loinana nok tuna harau leiramgani ko ita. Melay sana asi haraga among mathwaidu nungaitana tumina lay. Magi ngayhak oriba wakhan amadi matauda mabu miku khuding senariba manay nupi aduso kaple tuminna. Melay sana kaptuna asumna mo makhataraklami. Aise asumna mapok asima hingdoni ko. Masi khalubada thawai asina hakjang asibu thadokduna chatningi. Aise kayamuk yamna phataba misakno. Ai khangdre ai misi yam uningi ta. Mahausa imagi phajaba sibu ai pena yengningi ta. Ai yam warawe isor mahakpusu. Karigino mana ibu mit uhandribasibo aibusu otlibasibo karigino. Ha ai khangdre tasengna. Mahaksu wahai khara se haiduna pena kaptuna leiri. Thembam khangda manay achanbi du leirami. Ngayhak kaptuna leiramlaga melay sanado wakhan tadana wantakhirami. Matau aduda pakhatuna mabu senabi aduna khongleithuna chatuna pau asibu ningthau amadi leimarembi makhoida tamluri. Pau du tabada mama mapa oriba anido pakhatna machagi nakta laktuna machadubu yengnaba khudak aduda amaiba amaibi ahaiba kauhallami. Machana wakhan tadri phauba leitafam khangdana tumina leirami. Haujikta kaurau haina thakiba amaiba amaibi du yoroklabada melay sana mahakpu khudak aduda wakhan tahanbirami. Machana wakhal laklabada mama mapa anidudi haraujay. Dakina tawduna amaiba amaibi du chalhankirami. Ningo laimadu machagi makhut adubu jena paisinbiduna tanikpa khonjenda asumna machabu nungsina yengduna hairaklami. Bema imagi sana
Imani, kaidaure? Ichabu thawai yam nungaitrabo? Ha? Karigi ahinba wakan khalibano nangbo? Ichagi damakta nangi pabaga imaga lairibasidi. Melai sana mamana hanglibadugi tapna pakhum piraklami. Ima, nachai karisu khandeda. Isa khangudana tawrakpani. Ima, ngasidi nachai se. Aibu pokpiribi ima amadi aigi pababu yamna yengningi. Noigi masakto ai khangningi. Machagi asuk nungsiba wahai asi tabada khamjaba nanghaudana mama oiribi ningolei madu macha takini matagum phijini machin adubu menduna makhon thokna kaple. Mapa oiriba ningthau wangamba mahaksu nupa oiribasu kaple. Asuk ningam mikuk asi nong matala kani haina khalude. Melai sana mana hangkiba haikiba wahai khara adugi pakhum mamana piraktrabada amuksu tapna makhata jarai. Noidi mit ubanina Nachai maithong phazarira thira khangdabase sodana uramgani ko. Ima aduna khumo. Ima aise yam phazabra. Ningo leima makut aduna machagi mamai adu nungsina nanduna tapna khumi. Phazai. Ichagi masak ase yamna phazai. Icha muk phazaba imagi mitta kanasu laite. Imagi di nangna pumna makni. Icha na hele. Melai sana Mamagi wa asida nokmi tawzay mama oiribidu asumna muksu makhata jarai. Phare se bema. Icha na wasung ngangduna lairabadi. Icha wani. Aduna ngayak pothanaba tawro. Ima hoisu kari na tawba yaba tawrukhige. Machada si haramlaga amuk asumna khon khazik kana lauduna asumna haireklami. Kanalai. Aigi jagi chanaba haujimal kari no khara thuna semau. Wahai khara se yathang tawtharamlaga mama amadi mapa anidu machagi kadagi thoraktuna amu kari tawsige haiduna tanaduna leirami. Icha nupa yawbusu nate. Icha ni subasu nate. Amakhak yawjaba sisu asumna iswar mana tambiramle. Hojiti iningthau. Nahak kari tawge haina khanbibage. Mado nanai nupi aingonda sengna haibiyo. Wangambadu sor sangna hondoktuna tapna khumlai. Aina tawgadoribase. Karino, ay kadaw haibano. Icha nupa yawduna, phamase, piduna, nungani lairage, patharage haibasu yaba nate. Aisu kari tawduino tawfam khangdri. Awaba mayama sine hinbana ay khanphamsu khangdri. Ningo lay madu piroina ba miyeng ama mapuroibada yengduna tapna sumna haireklami. Masi pumba, laibak thibi aina nangi loinabi. Laibak asigi laimarimbi oirubagini. Aduna ay Icha asibu puduna ipamda halage. Matik jabi amamuk thibiduna. Ingna jingna laibak asibu ngakpiro. Wai asida kanna hekta laukhalai khangaudana ningthawadu sauna. Karino, nangna haribado ha? Karino? Hanu thangda icha laisabi pharamatama sida. Nangna haribado bu karino ha? Ayise, nangna kariyone ubage. Icha nupa yawdrabasu ningthaw pham mutlabasu mutsanu. Ay, aduk mathong huktaba thabak ado tawgadaba nate. Wai ase haiduna ningthau adu sauna jatkirami. Ningo leima leimarimbi adu maijang mayama sina maram oiraga pena kaptuna leihori. Mapan thongda uba minadi. Nungaiba malamlabasu kana amana nungda jakli maijak asidi uba ngamdedo. Masigi mathakta leibak prajana Rajkumari Melaisana mahakpo yamna uningi. Miyamna mahakpo mamitangi haiba khangnaramde. Maram asina miyamna yamna yengningi adubu mama mapa oiba makhoina machai phibam asina maram oiraga macha asi nongmata mapanda thohalamdedo. Nungthilgi matamni. Suba noma yamna kanba thawna leiba hiyarin adu amuk makha tana thabak sunaba haiduna labuk lomda laklami. Yompak ama haigatuna lengjumda honaba kanba thabak ama tawa matamda chilhau thiramdedo. Macha ato mana makhoida hairamdana thabak suba chatkibana maram oiraga mama aduna macha ahan aduta chairi. Karigino haiba. Ato matomta chalhangiribasibo ha nangsu chatpa yadabro. Natragana punan chatminakhiba yadabra haiba noibo. Luhenbana. Karinima mana anam kalaga matomda chacharaga. Aidi punan chatminase haini haibani. Yadradi aisu natom chalo haini haiba tabani. Hoini Adububa, hojiti nangsu chatlu haiba. Ado,
Nangnasu yam talibasibu karigino haibani mi. Mamagi isau taningdraduna luhenbasu labukta laktuna punna manawga thabak adu surami. Ngasidi ithahik thazadana Rajkumari Melay Sanadu mapan thoktuna nungsit ayingba jage haina ningai tawrami. Machana ningai tawbana maram oiraga chalhandabasu ngamdrido aduna mapa aduna manai amada mi yamna leitaba mina uroidaba dolai ama saduna puduna chalu haina yathang pirami. Asumna numidang wairam korau mahakna leitharakpa matam tamya kori jalakpa duaini. Melay Sanadu Jinyagi thena aduaida yaurakduna masadu aying manungsin masada yahanduna leirami. Adubu mirak narak singba hiyare mahakna lona Melay Sanamagi maithong adubu uhawri. Kana amana uhawdrabaso. Ing launa phajaba Melay Sanamagi maithong adubu ubada khoidaba haibadu oirami. Ahanba uba mikupta nungsiba haibadu oirami. Adubu karamna haini tumina lay. Kana udaba sakpham adubu hiyare mana ubani. Adubu kana amada mana Rajkumari mahaki masak uhawi haiduna hairamdi. Matamdi khangawdi matam kharasu hawkhirami. Adubu nongmagi ahal oirakpo oibana pungning wakhal laitaramdido. Aduna ningthawphamdi mutpa yadabana ningthaw oinaba machanupigi loinaba oinaba khun aduma khanghalami pau thaduna. Tau tadaba tahawro khangdaba khangawro. Laibak asida leiriba nupa pakhang pumnamak sana konungda karau haiduna ining thona takpirai. Tau tadaba tahawro khangdaba khangawro. Asumna lauduna nupadu lauduna chatkirami. Hairamliba aduna laibak adu leiriba pakhang machasing adu mathum marang hawi. Hiyarin mahakti paudu tabada yamna ngakpa haibadu oirami. Karino ningthaw sina khalibo khalasibo. Machanupi mamit udaba sigi mayanupa khani haribasibo. Onthokpa wakhaloniko magise adubu kaurokpo ibana chataba yaroi. Mana khakni asumna khaliba atopa kana amadi Melay Sana mahakpo uningbana loiri. Nongalakpa ngaibada awaba haibadu oirami. Ningo malay marimbi tapna mapuribada yengduna. Karino ningthaw nangna tawribasibo. Ichase karamna nupa amada hikta pigadoribano. Ichagi magun phajana khanganba ma mathau taine ay yaningde. Wangamba tapna khummi magi loinabida yengduna. Isoran tamba malakcharasani nang masida kahina khalunu. Luhong kaidong labasu nupado konung asida lengdana leiragadabani. Madubu yagadrani migi macha adubu phaduna konungda kamdongno thamgadoribano. As aine tawfam hena khanghalloidori. Thokpa leirasano aine pumnama phanaba sillagi. Hauji yamna luba tanja amadani aikhoina leiribase. Hoi haibagum ningo leima tumina leiri matamna purakpana mathangi numita sana konungda ayama pakhang loina tille adubu hiyare makti laklamdi. Thausadaba nate magi oiba wakhalon amada leibagini. Machanupa atomana chattabadubu ubada ningthawgi chairak phangma tare haiduna mipaiduna taha machagi nakta laktuna. Karigino ibungo nangna chatribase ha hauji ningthawgi manai laktuna khanghaudana pakhang macha chitha hobra haiduna yenglabadi nangbu soidana chairak phangma tare. Aduna sana konumna chatnaba tawrone nayamasu chatkrabani. Mamagi pakhatchaba mataw aduda hiyaidin mamabu nungsina yengduna karisu tawre haiduna khummi. Machagi thawsadabadu ubada mamadu tapna amuk makha taraklami. Karino ne masibo kidaba tawnuni nangbo. Ibungo ningthaw haibase tawgita ngambani. Karisu leitana nangbu chairak pirabadi namaidi yengma ngamloine. Aduna anamkan ngano ibungo chatnaba tawro. Hiyarin tapna magi manakta nakna sangsinduna kana mata kini matagum asumna hairai. Ima nangsu khangamoine ha haibigi tajaw. Ima Rajkumari do mitangbini. Aidi magi masak uri. Aduna ay pamdi ay chatningdi. Hoi yamna sunungsi magi matawdo. Masu ay khaygumna sangsari phajabase uba phanglamloiko. Ingak hek ngakli machagi wahai aduda aduna thajadana asumna hangai. Karino ibungo nangna haribadubo asengbro ha aisu amuk phawbu udrine. O aduna oibatai ngasi phawba Rajkumari Melay Sana mahakna mapana thawandribase. Phare adudi lot kera kaidawge haibado tawro.
Nokmi tꯧna hiyaren tumina leiri. Somdana kamdauri ningthau wangambana miyam adubu tanaba asumna hairaklammi. Aina ngasi nakhoibu kauribase ataigi nattedo. Ngasidi matam kuina sangna lotuna thamlakpa wahai ama mayamda hairagi. Aigi Janupi Rajkumari Melaisana ase mamit udedo. Adubu ningthau aina ahal oirakpana aigi phambal asibu sinaba pamli. Aduna nupa mayam asigi marakta mathawna maringjan yamna leiba ningthau oibada matik chagadaba nupa ma pamido kanaw aiba ngamgani. Oigani hay misak ado sana konung asida lengdana leigadabani. Yumgi miga unaba yaroi. Yumgi watanaba polam khudingmak aina pigani. Pakhang machasing adu amana amada onsinaduna magi oiba waputhotuna ngangnarakli. Ngayhak aduda irang heklangi. Adubu nupa macha mayam aduna Melaisana mahakpu uzagi haiduna hairami. Adubu ningthau mahakna yaramdi. Ningthau mahakna khali karigumba machagi sakpham ing law maithong asi ukhrabadi soidana pamgani. Aduna chayeng amani mahakna tawribasi loksing leiba mabuk chen chawada miyam prajana sonaribanido adubudi thabak ama tawbada tarai tawdido. Masak yengi yadabaduda pakhang machasing adu yaningdraduna Melaisanaga luhong kaidong mayu wafhamadu loina yade haina matoina hairami. Aduna konung adudagi mayumda loina hanaramido. Khaluba pumba kairabada ningthau adu mathayam saredo. Aduna matha sana magi kada laktuna ungduna lei. Nakan aduda ningolima mahaksu matha sana phamduna lei. Wangambadu asumna magi loina bidubu tanaba asumna hairaklammi. Ai hauji kaidawgadabano haiba khangdre. Ai mathayam sari. Aduna ibani siba ngaiba tabani. Ningthau pham sinbinaba kanama leitredo. Ai haifam khangdre. Ningol leima mapuroibabo themlammi. Yarise nang aigi laibakta sumna tho hain tamamduna thoklibani. Aduna phare yenglasi karibu thokpa. Isorna karibu tambiramliba haibado. Melaisana mahaksu mapana magidamak silangna pangthokpa thauramadu mai paktre haina tabada mahaksu yam nungaitre. Mabukning yamna nungsiba haibadu oirami aduna kaptuna magina kana leiribedubo tasano haibagum kaptuna sumna hai. Mimana dabi mitangbi aibu kanana pamidoino. Aigini haibada kana leigani. Aigi ima amadi baba natana. Asukto na poklibasibu karigino haiba. Ai khangde. Rajkumari yare to kaplano. Nangidamak aikhoi mayam ama leiribasidi. Ngasigi thauram asina mai paktrabasu matungna sinbada mai pakpasu yaidana. Se aduna toklo kaplanuba. Mayamdagi wakhalon khajik topa hiyare mahakti miyam leiramlaroi haiba matam aduda sana konungna laktuna ningthaubu unazagi Rajkumari mahaki mapuroiba oibadu masana yare haiduna haiba laklammi. Asumna nupa ama laklaga wai kharasi haire haibagi pau tabada ningthau amadi leimarembi anido haraubana loiri. Penjaba haibadu oirami. Hiyaren amadi ningthau anido onsinaduna wari sanarami. Ningthau aduna ai yeja mitangbini. Adu oirabasu nang maga leiminaba ngamgadra. Kathokpa thongna leiba amadi changi. Masi pumba nang ngamlagadra. Hoi ai pumnamak asibu ngamlani haiduna ikhongna thongna lakjarabani. Asumna harauba maga loinana ningthau aduna khudak aduda sillang tawduna leibak miyam khanghanna luhongbiri. Mapu leire khanglabada lotuna thamlakpa Melaisana magi phajaba maithong adu ubada pakhang kayagi thamoi khutum suna khangba yaurido. Asumna haujikti hiyare mahakna leibak asigi ningthau oire. Ningthau ama oibada noptraba mathawna marinjan yamna khaba loksing leiba haibadu oirami. Masigi mathakta hiyare mahakna Melaisana mahakpo nungsina senabi karida sokigadagi haiduna ningthina. Hiyare mahaki minungsi chawba kana amada landabaduna isorna uwiduna nongma magi mangdalaktuna asumna hairami. Rajkumari asigi tangduna leiriba mamit ase phange hairabadi lingi lai aduba mukta khoiramtho. Mahakna paleng pibuknungda leiringe matamda tangzelin ama hatkiba madugi chaibi chaitheng mangonda phangmani.
ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯤꯉꯩ ꯁꯤꯌꯣꯝꯅꯨꯡꯗ ꯅꯋꯥ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯨꯔꯤꯉꯩ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯖꯤꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯀꯅꯨ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯕ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯍꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯔꯤꯡ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯝ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯇꯤꯂꯝ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯎꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯦꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯎꯔꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯦꯟꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯖꯔꯦꯗꯣ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯔꯛꯄꯗ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯄꯣꯛꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯦꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯍꯤꯌꯥꯏꯔꯦꯟꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯟꯕꯤꯕ ꯃꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯤꯠ ꯎꯕ ꯉꯝꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯑꯍꯣꯡꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯅꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯦꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯤꯌꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯍꯤꯌꯥꯏꯔꯦꯟ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯉꯥꯏꯁꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯣꯛꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯜ ꯂꯨꯍꯦꯟꯕꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯃꯇꯣꯟ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯍꯤꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯝꯕ ꯃꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯋꯥꯉꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯂꯩꯃ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫